ແລະព្រះអរហន្តនៅលោកដឹងលោកមានញៀនទឹកគេហៅថាពុពិក៏លោកមានវិជាបីណាអាត្មាអត់មានទេញោមបើព្រះមានព្រះអរហន្តទាំងឡាយក៏មានដែរមានពុពពេនិវាសានុសតិញៀនចុតតោបបាតញៀននឹងអវៈខយញៀនមានញៀនទាំងបីហ្នឹងខ្ញុំទៅរៀនទៅចុតតោបចុតតោបបាតញៀននឹងចង់និយាយថាអាចដឹងថាសត្វស្លាប់ថ្ងៃណាថ្ងៃណីព្រះអង្គអាចដឹង ឬក៏ថាសັດស្លាប់ហើយទៅកើតជាស្អីអញ្ចឹងខ្ញុំដឹងចុតតោចុតតោបបាតញ្ញិនចុតតោចុតតោបបាតញ្ញិនហ្នឹងគឺថាដឹងថាអើយយប៉ែនេះស្អែកស្លាប់ស្អែកចំណិចធម្មដូចកូនអង្គនេះស្អែកទៅហ្មងអញ្ចឹងហើយស្លាប់ទៅទៅកើតនៅក្នុងកន្លែងណាខ្មិចភ្នែកទៅឃើញហ្មងតែអាត្មាទៅភ្នែកណាឃើញខ្មិចភ្នែកទៅសឹងលក់បានលើ វាអត់តាន់មានសម្រាប់ធម្មមនុស្សវត្ថុជនធម្មតាហើយដឹងថាពុពេនិវាសានុសតិញ្ញិនដឹងថាសត្វពីមុនហ្នឹងធ្លាប់កើតជាស្អីអាត្មាពីមុនធ្លាប់កើតជាស្អីជាតិនេះខើកើតស្អីអាហ្នឹងគឺណាដឹងអាហ្នឹងគឺព្រះអង្គមានព្រះអង្គឯងដឹងអាត្មាដឹងទេណាអញ្ចឹងបានថាយើងធ្វើបុណ្យឥឡូវធ្វើបុណ្យរាវស្មានស្មានចេះធ្វើបុណ្យទៅតែគឺថាតាមគម្ពីរតែមិនដឹងថាយើងធ្វើបុណ្យមិនដឹងថាដល់ឬអត់ អ្នកដែលស្លាប់ទៅនោះມັນដឹងថាដល់ដឹងថាយ៉ាងណាក៏ប៉ុន្តែទោះជាយ៉ាងណាយើងមានគម្ពីរដីការប្រធរបស់ព្រះរាមាភិយមានលោកពូអាចារ្យលោកអ៊ំអាចារ្យលោកជាអ្នកចេះដឹងនៅពុទ្ធវចនៈដឹងរបៀបប្រពៃណីខ្មែរផងបូករួមជាមួយនឹងពុទ្ធសាសនាដឹកនាំយន្តយងពុទ្ធបរិស័ទម្ចាស់ដើមទៀនប្រធានដើមមុនណាធ្វើពិធីឲ្យត្រូវទៅតាមពុទ្ធធានុញ្ញាតនិងពុទ្ធប្បញ្ញត្តិពុទ្ធពវៃនេះ ឬក៏ថាពុទ្ធសាសនាប្រពៃណីពុទ្ធសាសនារបស់យើងអញ្ចឹងហ្នឹងគឺយើងព្យាយាមណាប្រឹងប្រែងណាធ្វើនៅសេចក្តីល្អទាំងអស់ហ្នឹងធ្វើទៀនដែលប្រកបទៅដោយអង្គហើយយើងមានចេតនាផងដែរណាចេតនាប្រែថាម៉េចញញុំណាចេតនាហ្នឹងគឺជាបំណងគោលបំណងរបស់យើងមាន3ពុទ្ធមាន3ក៏មានមាន4ក៏មាន ណាមានពុព្វចេតនាបរៈចេតនាអបរៈបរៈពុព្វចេតនាមញ្ញនៈចេតនាបរៈចេតនាអបរៈបរៈចេតនាហ្នឹងហ្នឹងគឺមាន4ក៏មានមាន3ក៏មានពុព្វចេតនារីករាយណាត្រេកអរគិតគូផ្គងថាអញត្រូវធ្វើបុណ្យនេះមួយមានជប់យើងមានសទ្ធាមមហ្មងយើងមានចេតនាពីខាងដើមដូចផ្ដើមឲ្យធ្វើបុណ្យអ្នកតក្ខណានុពទានណា ណានឹងគឺពុទ្ធចេតនាចេតនាខាងដើមរបស់យើងហ្នឹងមានគោលបំណងចង់ធ្វើបុណ្យណាខំគិតគូឡើងពីប្រមាណថ្ងៃមុនហៅភ្ញៀវផងណាជួលរោងផងធ្វើមហោបផងស្អីផងសពគ្រប់បែបប្រការមុនលោកផងស្អីស្អីហ្នឹងគឺគិតគូណាគូផ្គងទាំងអស់ហ្នឹងអាចនិយាយថាជាការគូផ្គងហេតុតែនាំឲ្យកើតបុណ្យហ្នឹងមែនទេញោម ណាគិតគូណាច្រើនណាស់ដើរហៅភ្ញៀវឯណេះផងឯណោះផងណាមុនលោកផងគិតគូធ្វើមហោបប្រមាណគ្រប់អីទាំងអស់ហ្នឹងណារួមមកវត្ថុបំណងតែមួយគឺធ្វើបុណ្យតក្ខណានុពទាននឹងពុព្វចេតនាណាហាត់អបរាបរៈចេតនាចេតនារីករាយកំពុងតែធ្វើហ្នឹងមិនមែនថាអូយអាចនៅក្នុងបុណ្យហ្នឹងអាចលវលដល់កបន់តែឈប់បុណ្យអាចឈប់ទឡះដៃទឡះជើង អញ្ចឹងមានន័យថាក្នុងកម្មវិធីបុណ្យនោះវាលំបាកណាស់វាធុញទ្រាន់ណាស់មែនទេអញ្ចឹងឯងហ្នឹងយើងគឺសប្បាយចិត្តណាកុំឲ្យថាក្នុងបុណ្យនោះដូចពិបាកបាក់អាចដល់បុណ្យឲ្យចប់ឆាប់ឆាប់ឲ្យធុញណាស់មែនទេហ្នឹងគឺអត់គេហៅថាអត់មានមុនចំណាក់ចេតនាចេតនារីករាយត្រេកអរនឹងបុណ្យកុសលដែលកំពុងតែធ្វើនេះដែលកំពុងតែប្រកាសឡើងនេះណាស្ដាប់លោកទេសអីចឹងទៅម៉ាសការបរតនត្រៃ ដាប់លោកទេសទៅ22លោកមកពីណាទេយូរយូរមកអញបន់ឆាប់ចប់អង្គទៅផ្ទះវិញហ្នឹងមែនទេញោមហ្នឹងគឺអត់មានណាមុនចំណាក់ចេតនាទេចេតនារីករាយកំពុងឲ្យណាអញ្ចឹងហ្នឹងញោមអញ្ចឹងចេតនា3ហ្នឹងសំខាន់ណាស់អ្នកធ្វើបុណ្យណាហើយមួយថ្ងៃហ្នឹងទ្រាំទៅបីទៅធ្វើការក៏អត់មានបានដប់លានទេមែនទេញោមណាហ្នឹងហើយអាត្មាលះមកពីនោះដែរនឹកឃើញថាចង់បានបុណ្យណាញោម ណាខំយកទីធ្វើផ្សេងផ្សេងយកមកគេលោកណាចែកបុណ្យញោមផងបានចំណែកបុណ្យស្មើគ្នាញោមណាណាហើយញោមអញ្ចឹងដែរអាត្មាសូមបុណ្យពីញោមផងបានធ្វើបុណ្យកន្លែងណាកន្លែងណីអីហ្នឹងចូលបតិបត្តានមោទនាមយៈទៀតណា
chân chết tận á riêng riêng trái o sờ bay chất cầm phong ao đó nghe đôi thấy cái hào tha đôi bờ rọ cầm sọt đó nhôm này cái hào tha tục cái tạ bờ rọ hết á bờ rọ mò ha cro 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 mình tên đó nhôm đây là sao vậy họ thế bờ đây là này cro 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 mình tên nó cro chiên hạt ma tiết cro chiên nhôm tiết nghe này cro chiên nhôm tiết đấy cro mình tên đấy nhung có vận tải đôi ông nay nay trên tận na được bao quát nè nè bông bạch trên tận na mong nhận đại trên tận na thay tiền tiền máu và có từ đôi thoa hay thay bệ sama sản phẩm nè kêu bảo buôn thứ bôn thấy nhung cro lần lần nhung bên lôi nè thứ bôn để dùng vô nè anh ăn nè nè anh cro món bông bị ăn phước bôn nè anh cro nhá bởi chân trong lăng giờ lăng có sầm đại chân vô mỏ ăn á vô luộc mỏ ăn á thay hoàn kê chẳng có được cái thay thuốc bồn cằn ong nhớ cái nè đầu về tàu ra bộ phun dịp bé ơi nhom vô luôn mà ong ấy được vài tiền thấy bộ phun nó có đôi chết đấy à vô có vô đấy sợ bay đi đi cho mua vào đây tiền tại bộ phun khá hot đấy nè đưa tập đây thử bồn với tập bé anh phùng cron rồi thuốc bồn này ra đi đấy mẹ đấy nhom miền trăng ai cho nhom ai cho mà được chứ sợ bay bé còn miền sợ bay nít còn miền hay sợ bay được một tiết còn miền mẹ này à và kinh lục bay mà pê lưng hạ đôi việc hạt và mát như nhung mình này tại Paul ban môi dương mình đã mình chăng là Paul ban môi dương mình đã pê chăng tóc có sợ bay chất tao xin chú sẽ thay tao xin chú sẽ thay giờ thấy nó còn vô bay rồi ỏng bay rồi ỏng còn trâu ca côn cửa ly đầm bay pu o đầm bay bọng co đầm bay ông stay nắng đầm bay do tiền nắng tao thoải là tao thoải lục đại tao thôi chẳng hạn và kinh lục thoải và xong đọc về thôi bon đọc đọc về đây đây cũng bông mà phu ô ấy chẳng tới sợ bay chất riêng phong phu ô phong lúc là thầy thầy ấy vì muốn của mình sợ bay chân chẳng phu ô hà lâu có sợ bay chất mấy thôi cái ấy nhưng mình sợ bay mấy nhóm bàn thôi tiền thì môi lúc mà ăn à ở đây ở bộ phôn đánh cô tự stay bọc co bọc phong riêng phong chuẩn co phong phong stay phong ôm phong à bộ phôn sợ thầy thầy ngày muốn được ăn sợ bay chất chẳng là lâu có sợ bay chất mấy nhà sợ bay chất bàn thôi bon đó về chẳng sẽ thay cái oi lư là lư chủng này để ca thôi ca nghe sọc đỏ là đó về ban lư chân tâu là nâng hoa sầm đanh cắt cắt là thôi bôn ấy sọc group bài bạc ca bọc co bọc stay ấy sọc group bài bạc ca tặng oi hành chẳng co chập đam và bôn nâng là chập đam lần nghe nâng thôi bật lá nâng nâng ban thôi chẳng hạn mà kêu lục à đó về chân tâu co ở đây nắng và bốn nơi chặt chay đam bài đam slo nó còn đông tiếc hay ở đây nắng nọ tàu tàu tinh trầy cái tinh trầy nhẹ nề xa đồng bọt tấn là tàu lê cùng kia nhóm là đọc về tàu tinh chân tấu men tinh toàn kê đó nhẹ xem những cái tinh o hà linh bên đây tiệt nhà tinh o hay đọc về chân tấu bờ xa nhẹ miên nhẹ nề xa mà nhẹ tha chẳng nhẹ anh chui đầu trầy dương á, là dương đừng ao, tụt bẹp lại bẹp ai luôn ai chân tấu, là đập pe chân tấu, co, là co mau vinh chân tấu đâm slo ai sập group bẹp cá, là đập pe đâm chân đâm ai hơi, pe chật đầu chẳng hạn mà đó, sập tay bỏ rọ nút tụt mồn lô, đo tụt mồn lô vô máy kì nẹt stroke cái clack vô đập on clack vô mà rồi on clack vô bay rồi on vô ở hà linh ọt miên lô cái mỏng nó khơi ấy ăn chết là lâu thà bàn lô mỏng thôi bón nó thay việc cro lâu cái vô ở hỏi quy dung mỏng là nè chặt chay phọt nó khơi xong tu thắng xong tu hay sầm lai nhai là tục cả tạ mà ha tục cả tạ ấy bỏ ra sầm lai mà ha cro ấy xong tu và khi đang ở lâu chặt chay cho lâu được lịch anh bắt đầu nè bốn khắc thì lịch chẳng có nhôm nè tay sầm nàng lần vinh nè lịch lục thom mà đá ban plasma sam phun cho mử khơi nhỉ là bỏng đăng tha bỏ ra nắng châu lục nông sầm nàng nhiên bỏng ạ miên phop sầm nàng nâu nông thay nằng đỏ đỏ về chân tới co là co à lâu che plasma sam phun on miên toàn là niệm môn đi à lâu này anh tôi niệm môn đó này chẳng á à chẳng có lên dùng lên ấy vĩnh tôi môn plasma sam phun hay rom mà tôi môn nó sẽ thay cái nó chăm mục thuyền bỏng á nó mà chua lòng về sao tận đạo miên sao sợ thay sợ đánh dậy chẳng nhung rong trăm thì muốn bỏ ăn từ tua bạt chẳng mơ bỏ ăn chanh máu ơi bạt là kì bỏ ăn môn riêng máu
hay kia thà chứ này anh mò tới nhom mà muốn press ý không khâu ao mà ao muốn press press màn tàu chụp mui này anh nó press tàu chụp mui nhom á là sợ thay sợ đây hạp ở đây á chẳng là kia thà chẳng à thà ơi chẳng là thà anh không muốn lâu ở lâu kia thà chẳng cái ăn mót á dương cro men không được mót men đấy nhom rồi kia thà dương cro thế mới dương cro men kia thà thà đó à được qua lấy men đấy không rô si cho lang lắng miên riêng này anh kiêm lắm men đấy tại bon mà đòi đã đào phèo chẳng tấu có nè chẳng on nên cái thằng chầm mưa ná oi nè chầm mưa bọn oi bàn ná bọn riêng máu sắp tới oi bàn mà ha bờ rock mà ha cro nặng nhau mử đào phèo châu tờ đắng nè châu dây chết nè mà dây plek môi chùm nói tiệt nè dây pi bà ân nè bà ân nấu không than tiêu vào lúa nè nấu than tay trắng đào phèo bà ân và ăn cái đau đó à sản phẩm và ăn thấy mình bán cái đau thay nó mà hà tục rồi mà hà tục tạo bờ rồi thôi bón chân ăn từ sông bón nâng xong từ chui thôi mà hô nè và ăn trồng mò thôi nè trồng phâu là cảnh cha nè vừa mình được đẹp thôi trồng phâu thảo ơi lô gái nhom sông nhom sông si snu thư trồng phâu phong nhom cro nè ý muốn được bón thạc nhom cro lâu miền là cái cro như ngày như đó vậy thế ở đây nhom sông bon phong nhom sông thưa trong phâu ai chẳng thưa đó miền ấy nhiều mai và anh thưa trong phâu phan nam mà tì cong ngồi đang ở đặt luôn chỉ tập như mọi người là đặt luôn chỉ tập là đỏ pe con đại tha bỏ ra đang can ban mà đó tiệt quạt tu bỏng trôn mà chọc con là đòi an được phiêu con là put thiên được phiêu lúc tiệt lúc khai dịp tiệt thủng chẳng có nhom là một put riêng tàu trôn lúc đã ở tàu miền ba hành tinh bộ rõ nâng nhăng tất chất bộ rõ đẹp mà hai cỏ nâng ôi rì rì chạc là thèm tiền nè chân nè ôi rì rì chạc là thèm tiền thầy ý nọ bộ phút ổ cha đông lắm nè nè tiền anh có môn tu xa lâu bộ ông môn châu riêng châu tao ở bên tài hình tịch tiền nâng lên luôn châu đi đó đau châu liên thông mà nà chân tử đòi hôm nay cháy bột thiên được hiệp mình chân nhận nhộm nè đòi hôm nay bột thiên được hiệp nhôm chưa ạ bao mình chưa thấy trăm tật cao chùm non nâng khơi nhà nhộm mẹ này nhưng chăm tôi cao chùm non nâng đó nhôm còn tha tầm xuống lại ban cao tôi chùm non nâng tay dương phải chiết dương đang tha chiết mùi na này nhôm mới lọp lại kia kẹm hay say sạch cũng đăng mẹ này lọp gì sạch chặt cả quạt ra thì riêng con mình đăng lọp gì con ốc nhà con mình đăng nó sẽ lọp với nhôm tay con là dương mình đăng chiết nà thầy dương vậy đang trộn rừng mùi tiền là chẳng dân to rương dương mình đọc bê con để đặt bát không con để bậc chân năng hay nẹ miên sẽ thay cả hấp ở đây cơ thể bỏ ra nó không biết xây ở cha thế là nẹ cro một lần không biết là hai na tập với na ấy thế bỏ ăn giang nam bây giờ bỏ học miền bà lấy nó phai bỏ ăn là bỏ ăn chăn mặt ngắn tao lại dương với nhau cũng phê này chẳng à hai cái sông tinh bát là cái sông tinh ban của ông đã khai ông một quan khắp con nặng đã khai ông trăm rồi đã khai ông pi quan đấy ẩn lụi mà quan khắp con nặng chả đỡ nhau là mui cả khắp con nặng chả ăn bay một pel mà nướng trong một quan cả khắp con nặng của màn chả đỡ nhau chả đỡ nên chẳng đâu pel chẳng tới con đã bậc bát con đã bậc chân năng quét mà ti cong mà sọc sao và thay nâng ngui anh đang ngó thấy ta bà hà mò biển na khlen mò biển na ngui lại chứ là hà tập bảo vợ anh và anh đã hà tập cũng nhận được mình thò mà đàn đã rút chiết chỉ tập này em cả đây mặc bờ rõ vậy rồi bây giờ anh chỉ đá nhà hà của mình ngồi đó đôi bờ rõ này đây chẳng bàn tầng thà dương chia vợ anh đó phê thoai ấy chẳng tấp thoai thoát đó vợ ông bắt ta là môi tình yêu không này dây em pi dùng nâng con ở đây tao liền miệt lẹ mau pru ọt hiền nông nông tét chanh mau lại lẹ miệt lẹ con ngọt có bố trong thân nào nhôm không có pi thà có bố trong thân nào nhôm chưa con là tiếc pram pon là tiếc tận đặc mi hay nhôm lẽ phiền chỉ tập phiền tập chỉ mi hả mỏ nè đọc pe lần chẳng tấu thầy với thầy em cái đấy bố mi tràn pe nhôm kia oi tục đằng sát đại cho đặc tục đại nâu bờ liền nâu bờ liền luôn là bọc sát đại nè thà lâu bỏ ông mi tràn nữa trong thừa mấy ao mà mi tràn đấy nè chạy bờ liền chia khác hay soi bờ mán tục oi khuôn ấy hơi bờ ria chia bờ cà tha ta nẹt cong ní ta là ná miên miệt bài miên trộm sầm bát bài bờ rạch ní thà ăn miên oi ăn là ăn miên chắc oi lướt sợi thay oi lướt bờ mà ha bờ rạch mà ha cò nó
ao chia sẻ thay thân nạn ti mùi và chăm nọ cổ mẹ nói giống ni hai đôi ông nai để bồn nè sắt ông bạn này sai thấy hay dương nghe chưa chăng chăng nghe chưa mình nghe chưa thế lúc ta thì dương thôi bồn bạch na chăng bàn thay nhôm thử nhôm khắc thôi bồn bạch na ao chưa bổ put ao chưa bổ thọ ao chưa bảy là hơn ao chưa bổ put thay tiên cho mùi đang bảy sáu mươi sáu put ao chưa sáu bảy rồi nè chẳng anh em chưa bảy lên bùi nè bà thai chụp bẹt lên phôi bà thai chụp sấy ăn đắng rồi đấy, chụp một nụ pil một nụ đề để cha đấy nó sẽ tập phôi với mấy anh nhau, là chầm mòn bạt tia chầm cô bạt cô mình một tàu thay mấy bạt cạch cò sào gió bạt lẩu mấy anh nhau, chụp cháo với chân đấy, phôi ăn, phôi na nhiều mai chân dương thôi bón bạt na cao chiên là ná cầm ao chụp một nụ chầm, cầm ao chụp côn đề để cha, mấy anh nhau. Anh tha muối anh tha pì anh tha pì anh tha cả lá anh tha cả lá anh tha bầy mẹ nói nhung anh tha cầm oi về tôi nó về tôi nọ nè nhật nhung hay nắng cung công và tu nè na mau pì ạ cọ so là cam rồi bạc luôn đài bàn đài oi phào vì muốn nắng mai lọt tha oi của mình trái mình sẽ đạp xuống đây ở bụng mà đáy của mình đằng mẹ nè cầm thua mạch chiên đá cứ chiên nắng ấy mẹ nè nụ khmer như chứ nè mình đi ngay có mọi thời chết bây giờ thời cho chấm mưa ban câu nó ai cầm sòn chẳng vậy chẳng có nhiều chẳng có biết na rừng có thay họ cầm để ôi phần màn rồi chiết mò phần một màn sàn chiết phần màn liên chiết chẳng có nhiều những cất tháng mình ấy thế sầm đầy mai âu tay tay sầm đầy mai âu khác có ăn cơm để mình chẳng sầm đầy ở phục mà đấy mình bật con thằng lo thằng ói này nhiều là pê khác quạt cọ đang đấy rồi âu khác làm lô cô này nhưng mà đâu nâng ăn lo đấy mẹ nói nhung à, lúc cái chồng thôi chắc ba bên này thế đó mình thò mặt ra đấy nâng pê khát từng vơi mai ông mình bọc cát tha cọ từng ao thế chuồn ná bọc cát khnì hái vô khnì từng lụa ấy chẳng đâu ôi thưa sậy khôi sậy bòn ấy từng bay bàn lùi màu mình chăng ọt cát đấy ạ côn là thò côn là chiết đem bằng cát dương mau miên còn bàn tay côn là thò là bọc quát ăn miên đi mình chăng nhung đang khơi cái vô mình đưa vô lụa ấy miên này khoa ấy dùng công dương của cô cái đấy nè ô miên là nhổ miên à lâu bỏ ra mà hà cỏ đó bê chăng tao tàu chua tàu cặp qua đây nó không tiền nó khơi miệng buồn biển thòng thòng tiền rất tại miền tiền đi đòi ông nai đây đòi ông nai đây ca thưa muốn chụp môi đừng bè là hòn và khay na sáp cứ bè mà sam phút mình chăng như nhổ ti muối cái hào tha nó cứ dương trôi được không bôn tẹt khả năng đầu tiên là bao giờ nè nè chắc khi này giờ sang một tia giờ bo để bo ta đói chắc khi này giờ bọc cồn nẹt miền sầm chia bọc hay nà sọp nè tì mùi hay tì pí nè tia giờ ca năng là từ xe nẹt bo để bo ta đói nè bo để nẹt ao tia dụ nắng chuyển nẹt ở từ cửa sọ là ao hay chuyển nẹt miền sầm bo để sọp tiệt chẳng bàn môn thưa bo nắng lâu cả trái đặt nhóm ao ở rất là nhiều sầm mình chẳng nghe nhau đầm bay ở căn sơn pram miên ca công sầm láp ca công lúa ca công bộc đất khoa non cam ca công để dây cỏ họ ca công phật sổ ra mình chẳng nhà kha thắng màu bòn bòn anh đầm bay ở tư cửa sáu đôi bòn bòn anh hãy cho dừng coi phật tật ra xây xây chân ta miên khuôn ai nhặt bò thì xót chân ta dừng ai bình chun bòn cổ sáu tao ơi nhà sập mạch bàn mẹ nói giống ní cứ không thua dừng tàu ca rồi ấy đang ọt hai tay nó không cao một thị bốn cái hào tha bo để xuất tia dụ đây chỉ nẹt áo có bo để xuất tàu nẹt miền sầu mẹ nè nâng không chồng nói tìm mua thằng sầm đây nghề gì hai chồng nói tìm pí tiền rồi bo dướng bàn mọc đòi thỏ mân lui kì mân phòn kì mân cầm kì bờ kì trôn bon chân chắc bàn ọt ba nhà thì cứ bàn mọc đòi thỏ tìm mua nẹt đây mà chắc đam tiền và thiên đam bon mọc bon nâng tàu miền sầu tì pí tì ở thò dưỡng bàn mọc đòi thò mình lùi kê mình phòn kê mình sầm lạp kê một thôi bồn tu bay tiền nâng tay tôi rằng ná có ao phao tràn đài hay nè bỏ sáng chỉ nè biển sầu dây chi ta cha đây là tua tì ở thò dưỡng có quạt nè biển sầu hay dưỡng ở tư đầm bay đau trong phu nè đài sầm tàu núc bất chế bàn tại đào hời nhớ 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 hay cho bờ sân ở dưỡng ở biển sầu vắng nè ao tiền anh chè phơi thôi anh miền lối khoa lấy mẹ này tao dương man bon này nó từ giờ mẹ này ọt thế anh lúc người ta hỏi thà nhóm trong ạt má chỉ cồn thà nhóm chỉ nhóm bò thà mà ạt má trong trong chun
trong chun là bọt thì nhung có bàn tay mà admin là bọt chun ca để admin tay thì thôi admin lôi admin phải chay admin nung nay admin chê nhìn phâu thôi mấy ai chun nhung mà mẹ này chặt trắng tay dương chun là men của dương admin là bọt rước cơ tha miên là bọt hai dương miên tay thì thôi mà còn đòi đòi thò hai miền tiên có bàn tay dương đôi thò tha nhung mà thoát đâu ẩm rệt nữa à thoát trong chun ấy cơ quan hay cho đằng tàu tạm là để chun mệnh đó bọn bây giờ mày ní còn bây giờ mày muốn đằng bọc nhà lối đằng nhà tạm là bọn đại sư quan nghiệp bọn mày đấy nhổm na giang nam mình mà show bài ní cái thà sấl chỉ spin là tiền chìa há pan nhà chìa một ăn miên sấl cứ miên thà ăn miên spin chùm long tàu thế ăn đòn thế chẳng mà thà tiêm tí ao dương nè ao tiền đằng miên sấl bàn ai cả tư tàu dương màn hay cho bà sân là dương chà la thắng bằng ảnh cho nẹ nẹ nhiệt để ca là tây tham mình men chỉ nhiệt là bọc quạt cho dương ăn miên nhiệt dương slap ấy men này nhiệt là bao nhiêu nhôm đang ngóc có miền hay đang dương cao của man chiết cho môi kia của man chiết mà mơn chiết mà liên chiết mà cao chiết đây chẳng tao cao sapi pan đây đôi nhiệt là bao của bạn không bị xá cao sapi pan đấy nhôm mở mình men tây tê cao sapi pan đấy này mà pan đây mà quạt là cam bao dương dương đi cứ bộ phốt ra đằng pram ổng hay bộ man liên cho nam đâu cao ức nó không nó rộn prai à sâu rồi cài dù nó thế nhổ dù nó hẳn chẳng dương màu bốn dương trâu trả lạc đài dương không cam bởi thi xe xe nhạc mà kết đẻ năng thơ mạch sông cung bạch trả bọn dương năng vì chìa hẳn bàn câu bằng tay nó không cam bởi thi bốn dương thơ khuôn dương lại bò để xót đầm bay ở tích của sao là nhiệt rồi bỏ dương hay tìm môi tì phí đầm bay bàn bốn đo khuôn dương phòng đài mình chẳng nhôm đó năng ngày công thuê bọn này khá đấy nhung chấm này cầm lăng từ té ắt chậm đôi dương gạo chi dài mía thế này rồi chi mía đó lồng mía toàn khơi mía này nè nhưng từ chi nơi nó mía này nè chi mày mía mày bán mẹ đấy nhung chi cho bán là đấy nè giờ so khơi mía nó chi nhất mình khơi giang nam mình dương ở từ cửa sau tới thuê cho tạm ỏng tại khả năng đầu tiên bọc cọc từ đời ỏng bảy nọ tì muối miền nhẹ miền sờ chàng nè áo chàng nè từ tuồn tì phí à dương ở tư nhiệt dương chỉ mà chắc đam tiên thiên ba món là tư của sao rồi ỏi đau chồng chú rước cái đau chồng nhiệt thì ca nó không xong xa rồi vọt rồi bỏ dương nè hay tì bấy nhiệt rồi bỏ dương này slap tàu nắng ai từ tuồn ạ nó mua từ niết tiên rồi bỏ dương bàn hà thà pe pe ta năng ạ tần nô pe ta năng ạ tần nô ạ nó mua từ niết nè nè nó phải sao mà lấy á nhiệt là bao dương và sau này sập tàu quật cờ nó không ti được thao tiếp khu hai pe đôi chia nó ruồi chân tàu mình đo đây prai chân tàu à sâu là cai vậy chân tàu tại prai bên phục mà bộ mùi cứ bạ tuột tàu một chi với cả prai chuồn ná cái cao nó không tê và đá của kia mình ai chuồn ná cái cao chưa mình núp có kia ai được tua tê cột sò dương tàu bàn chuồn ná nà cao đồng con ông sạt đê để chán có mình ai từ tua bàn bởi nhôm mình chứa từ mưa bay đọt hà mùi đó nà ti xong cua mình ti mình xong cua bay đọt hà mùi từ qua ti mà rồi xàm sập buồn nà ông pi rương và ông vợ rục rương chia nó sau này giờ sâu nè tham ban sầm đai chia ra mà hai rương nâng hay chơi sầm đai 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 nâng cứ con này sầm đai ăn từ đây sầm đai ti xong cua ti mình xong cua ti xong cua miền prẹt bạ tọt tu bởi chi vì cả prẹt ai từ tu bản ti mình xong cua miền mình núc miền tê và đá miền sâu là cài hai đấy bán pê khá mặt ngay tê và đá pram rồi cho nam mình nữ mình chẳng nhân nhung nhung rương đạp rương niêng nên mở niêng và đệ pô ca mở phải hiền bảo và ăn á mà plen và ăn trôi từ lên cửa xa không nông suôn hay sao mà thôi cam nam mũi ở hải dục mà cao chiêm mình đúng, xây áp so là bao vợ ăn đó nhiều, niềm vợ đệ bôi giờ ca đứng, cao chiêm mình đúng mà rồi cho nắm vợ ăn tha đọc về ban con buồn nè, cao chiêm mình đúng hải dục mà rồi cho nắm ban con buồn nè, thôi nhỉ, ban con buồn nè, sập tài, sập pi mình đúng tài đăng chiết á, tài đăng chiết ăn miên oi nà đăng này, đăng chiết vào đấy còn mà đăng thạc luôn này đăng chiết này chẳng quật sập máu đằng chiết trong miền đây miền đây thôi mà đai chẳng còn bàn tay không thôi bón không rẽ xa sel men nằm bay ruồi chỉ muôi vào đây nấy nọ sập phải từ cao trong than tê bồ lô quên chỉ muôi vào ăn với nhớ nọ chẳng có nhiều nè đọc về chẳng con ban côn buồn nét sập tú
កៅក្នុងឋានទេវលោកដល់ពេលព្រះអិន្ទក៏សាលសួនមកផ្លែថានាងបដិពុយកាតើទៅណាមាញ់មិញហេតុអីបានមកមិនកសាលសួនជាមួយនឹងស្រីទេវៈសອບផ្សេងផ្សេងខាងខ្ញុំបានស្លាប់ពីនឹងទៅជុតិកើតជាមនុស្សហើយបានកូនរហូតដល់ 4 នមោទនីបុណ្យរបស់យើងធ្វើទៅអញ្ចឹងចង់មានន័យថាកុំចាំគេធ្វើឲ្យត្រូវធ្វើខ្លួនឯងត្រូវធ្វើសេចក្តីល្អខ្លួនឯងឲ្យហើយទុកឲ្យហើយកុំឲ្យស្លាប់ទៅនឹងគឺពិបាកណាញាតិញោមនិយាយជាមនុស្សទូទៅមនុស្សខ្លះអត់ធម៌ទេញាតិញោមណាអត់មានធម៌តលិសោះឮតែធម៌នឹងខ្លាចខ្លាចការស្ដាប់ធម៌ខ្លាចការស្លាប់ ខ្លាចគុណនៃបរតនៈត្រៃខ្លាចស្លាប់នឹងសួរជឿស្លាប់រួចទេអត់ទេណាពេលស្លាប់ជាពេលអស់កម្មសិទ្ធិពេលនាំជីវិតចាកកាយាក្តីស្លាប់គ្មានអ្នកត្រូវការតែម៉ាច់ជំនាមមិនយកយល់ក្តីស្លាប់អត់មានអ្នកត្រូវការទេតែម៉ាច់ជរិតស្ដេចម៉ាច់ជរិតមិនយកយល់នរណាម្នាក់ឡើយអញ្ចឹងសេចក្តីល្អត្រូវធ្វើទុកឲ្យហើយរឿយៗណាកុំចាំថឹងភ័យអើយ អញងាប់ទៅកូនអញចាំធ្វើបុណ្យឲ្យអនុខលអីគេធ្វើអត់បុណ្យឲ្យមិនដឹងដល់អត់កើតទៅក្នុងនរុដល់8 ជាន់អីទៅអាណាគេធ្វើអត់បុណ្យទៅទៅឲ្យមែនទេគេយំមកផ្លែតហ្នឹងគេលក់ដីចែកគ្នាចែកខ្ទេចមានសល់ឯងកើតទៅក្នុងឋានរុហ្នោះមែនទេញោមកុំចេះតែហ៊ានធ្វើបុណ្យទុកឲ្យគិតម៉ែអើយអាលក់ដីដប់ម៉ឺនដុល្លារហ្នឹងឲ្យខ្ញុំខ្ចីសិនមិនបាច់ធ្វើបុណ្យអីទេហើយយកដប់ម៉ឺនដុល្លារអស់ម្ដងអស់លុយធ្
khác bật sân dừng toàn tham toàn lẹ ở đây tục bay buôn pram mơ nở la tao tao thưa bôn đào thưa thoa sở ma thị cam mà than vẽ cái sắc sao bị phát sở na đọc ngày pram thằng ngày tao thưa thoa cho môi kê tao xoay nhờ rộng nâu vị chia xoay nhờ rộng nâu tìm lập tục xoay nhờ rộng nâu bà nhà khổ này màn chăng chạy trọng sầm bắt ôi con riêng cài con ấy ấy ở tao dừng xoan lùi khá là đào thưa bôn đào thưa dịch đây là ô luôn này khá là đào thưa bôn nè mẹ thấy chẳng lối mình ai tên chúng đây phải chia bàn mẹ nè tay bỏ ọt lối coi chúng đây phải chia ọt miền này mình chẳng nè bái ai hô bàn tay bỏ ọt bái bái mình ai tên phải chia chúng đây phải chia bàn thì trọp sầm bát mình ai tên chúng đây phải chia bàn tay bỏ ọt trọp thương mình rô phải chia bàn mẹ nè sạp bê sạp ta à ha rất thệ tệ cả sạp tiền lái ruộng bàn đời xa à ha ọt là sạp ọt là há mình say với mày này sao làm là chia cùng lăng chùm rôn nhà dương miên chùm này hát đắng này ông bật thông ấy tay bật sân là dương đê si tập bài ở riêng đê nhằm tập bài ở riêng có ăn cả mày này nhộn nè nè khá hôm co cho mùi cái đứa nè khá cái khai dương mình đất anh khai dương con chôn phiền tay nhằm co bao tầm mùi mình chẳng khá nông cua xa tầm mùi nè khá chia mình đất con khá tôi chia phiền bạn mày này nhộn ông bạn này say cái trong tôi phiền lo cái tao tôi thẹn thì lâu mà đòi tất cả tham trâu rồi mình chẳng dùng cái